Раҫҫейре уйрӑлакан ҫемьесен кӑтартӑвӗ пысӑк. Сӑлтавӗ ӗҫкӗ-ҫикӗпе иртӗхнинче. Халӑх фанфурик ӗҫсе ӳсӗрӗлни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва патшалӑх шайӗнче ниепле те татса парайман-ха. Сутакансем те, туянакансем те пур. Пурне те тивӗҫтерекен саккун ҫеҫ ҫук. Мухмӑр-сухмӑрпа аптӑракансем хӑватлӑ шӗвекпе пуҫа минретсе пушӑ вӑхӑта хаваслӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Аптекӑсенче пӑрӑҫлӑ, катӑркаслӑ тата ытти ҫырла хушнӑ шӗвексене ирӗклӗнех сутаҫҫӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ку енӗпе суту-илӳ тӑвакансене тишкернӗ май Шупашкарта питӗ япӑх лару-тӑру пулни паллӑ пулчӗ. 25 миллилитрлӑ кӗленче те пур, ҫӗрли те. Саккунпа сутма чарман-ҫке. Ӗҫкӗҫсем хӑш-пӗр аптека 22 сехетре хупӑннине пӗлсен те ятарлӑ пускӑчпа усӑ курса уҫтарма хал ҫитереҫҫӗ. Ку япалапа питӗ хытӑ ӗҫлетчӗ государство, пурччӗ закон. ЛТП тетпӗр эпир да, лечебно-трудовой профилакторий. Кам урамра ӗҫсе ҫапкаланса ӳксе ҫӳрес, вӗсене государство хӑех ирӗксӗрех ӗҫлеме ҫак мӗн профилакторисе янӑ. Или вӗсене пурне те ирӗксӗр лечит тунӑ. А халь пирӗн мӗн пулать? Ӗҫеҫҫӗ, ӗҫеҫҫӗ ҫак фунфуриксене. А кайран государствӑн тӳлевсӗр вӗсене сыватмалла. Мекебалсем пулмалла мар, ҫавӑнпа законӗсем питӗ хытармалла. Кам сутать вӗсене вообще? Если кун пек пӑхсан мала та пулчӗ, лицензине илмелле, суттарма чармалла вообще, ӗҫлеме чармалла. А кам хӑйӗн сывлӑхне вот ҫавӑн пек упрама пӗлмест, законсем хытарса или силом лечит тума ямалла, или вот ЛТП тесе каларӑм, профилакторисене силомпа лечит тумалла. Ҫитес вӑхӑтра депутатсем, юристсем тата ахаль ҫынсем аптека хуҫисемпе тӗл пуласшӑн. Унта ятарлӑ документ, меморандум хатӗрлесе алӑ пусасшӑн. Анчах саккун тӗлӗшӗнчен улшӑнусем кӗртмесен усси сахалрах. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Андрей Спиридонов, Республика.